Tagak, ya. Sekian, sekian. Mari masak santan, Wak. Apa? Tuh, begini ya. Iya. Apa lah ya? Oh. Kalau bisa masak, di mana? Tu nak jadi masak. Yo, ah. Jan tingga di Lubuak Aluang lagi. Tempat nenek. Di Lubuak Aluang, di Lubuak Aluang, di rumah. Sekolah lah tu. Sekolah lah. Nak apa? Di kulak masuk ni, buah angin. Pipin nak main lah. Payah mau jongkok. Tu. Nampak mah. Ba tu, laki am. Laki am, baru jawi. Samonyo. Sampai jam 6 lah. Dadang paraciang dadak, ya. Yan, yan.